Aroshe. Hey. Ni sawa? Yego ni sawa. None waraye neza. Amafaranga ndukira mama n'umugore wanje vraiment yibarutse. Ibasha gahungu. Agahungu vraiment nyene nzohitongo tukagumana. Vraiment ni sawa, ndashimye, ndashimye. Nanjye ni kumurungikira amafaranga yidagadura. Ushimane, ushimane. Jewe twariko turavugana n'umugore wanje yibarutse ruguru. Umviriza rero, nimba diboy ni muri Niko tuboye madorari. Ntitwarira tena wewe, okay, ntitware. None uzananye he wewe? Ibyo mwamenye mujyana mu gupanga mugaca mwiba. Jewe si Twe turapanga tukareka amahera. Sawa rero, nkeneye utudugwarira wite mukundira cyangwa usubize ibintu vyanje mwivye mujabuze. None papa ntiyiba kuva kivuka kigera yiba umutama akuze w'urupfasoni. Sawa rero. Amuzi. None kuva umutaraza ngako atari bwanyibwe. Ubu bakuvye kubera jewe na papa. Mwashitse ngaha cyose murakunywa, ntitwarire ndiha. None wifuza iki? Mundihe. Amahera tuguha igitugu usigaye ino pasa yawe. Mu mafaranga cyangwa mu muryi wanje. Sha. Kandi nyarutse. Ubugabo bwizana nk'uko hari igihe dawazaniraho kuruhagena umvunaguye umpora n'ubusa. Urandihanure. Reka ndakurihe, jewe nzokwishuriza. Ndirashaka Eto, kuzandika amenyo kuzovuga. nzokwishuza imbere. Pano. Ubutungane buzoyishuriza. Zote. Nyambara uko mama umeze. Mushenzi. Nyambara uko kaze mu gutankubise. Aho uri kurizwa n'ubusakiro fawe nta rugendo ugira wajya ni kimenya amenyo iri kinga sindasiga ndari cyane. Ntacyo nawe itware. Jana mwitware, mushenzi. Igashikire hanze, umuhungu wanje aguma yangara nk'ubu usanze inzu yugaye, nanjye numva umengo arashaka kwiryamira, ndarushe. None ndabigenze gutya? Ahubwo ni hatari kweri. Turaba abana bubu, abana bubu, abana bubu ntibabaho. Turaba ingene shikiye ku mwugaro, kandi jewe nafite urufunguruzo aha n'inzara numva inyishe munsi. Wa mzee, mzee, we mzee, uri ngaho? Muzehe rero, muzehe, sibyo, ntidwarire kuko niho nshobora ntiture kugira kiri ngaha rero. Wowe n'urya muhungu wawe, ibintu mwaraye mukoze mukanyiba ndabikeneye, canke mundi. Bandi bakwiye. Wowe n'umuhungu wawe. None wowe n'umuhungu wawe, none mutiba ko mutaraza gupanga ngaha? Umuhungu wanje honyene yambaye izahabu kuva ku ntango gushika no ku mutwe, ibinoti navyo afise birajejeta. None sibyo mu Wewe ariko wewe uriko avuga ngo bakivye. Muzehe, muzehe, tugende guharira, muzehe wangu, tugende guharira, tugende guharira je nawe. Jewe urambona ni ubwa mbere, je nta muntu yabiga nkora mu gahanga. Urambona jewe, urambona. Muzehe, muzehe. Urambona. Niba udashaka gukubitwa. Wewe wonkubita. Nudashaka gukubitwa. Jewe. Urandi hano ndi. Ukwita jewe. Kimwe gusa, urandi hano ndi. Wewe. Jewe ndaguha kumbaza. Ndaguhe wenene wumvirize. Wowe ndakuha kumbaza. Ndaguhe wenene wumvirize. Ah, urandi hano. Ucukira ikibazo cy'uvuga n'abantu, wumvirize wenene wumvirize. Ibyo uzakina rero urabona rero ngenda kweke jewe wamoye ico ndico. Wikanuza amaso, baraguhenze, baraguhenze. Wari hano ndi. Ningo nanzi ko ari ngo. Urandi hano ndi. Ndakuriya. Rero ndufite urandi hano ndi. Ushaka kureka gasha bari. Wowe kwakumbaza. Bari ndakuriha mbari. Muze ntundira. Mbari. Ntundira. Wa musuma we, mbarira. Je ntundi. Ndakuriha, ushaka iki? Bari vuga icyo nawe wakwibye iki niki? Ntundi ati. Wibye iki niki? Wibye iki niki? Muzehe, ntundi. Ntundi mzee. Oya, reka, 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 reka. Ntundi teka mzee, ndagusatura umutwe. Ntundi. Ndiashaka kuzobatirishira. Ndiha. Ndaguhangara. Ashaka ayo yose. Akira, akira, akira. None ndakumenya ubwo mutwe ndagusana ndaguhura. Shira hasi, shira hasi, shira hasi, nabihebye. Shenzi. Wa munwa rumogi, shira hasi, shira hasi. Ndihari. Wewe kandi barakuroza, akira. Kandi wewe Ndakura. wewe ndahamagara abantu. Ndakura. Wewe. Ndakura mzee. Ndakura mzee. Ndahamagara bakuru. Nimwamenye muja gupange mupanga shanti murabona hajya muza mwaho. Uragobetse. Tutarabura ikintu. Uragobetse amahera yanjye. Umushenzi. Uragobetse. None yaba. Ugezwa n'ubusuma. Ewa, reka je nzogukomesha. Mzee. Zabiro. Songa. Yes, salama man. Zabiro. Yesa mzee. Ngari. Salama za zimu. Ewa, na wa mugabo yari yakwakije. Salame. Yagiye kuranga. Salama iracyabaho mzee, salama ntikibaho. Kibaho. Oya, salama ntabwo ikibaho. Vipi? Ehe. Muzehe rero Urumva bivuga make. Je ndafise ikibazo kidasanzwe nk'umutamangana gutya. Nagiye mbona umwana yaduka aje gupanga hano atari imisi ahamaze. Atavuga ngo namwibye isakoshi, ngo namwibye ibintu, je ntigera niba. Ariko twebwe je nibajije ko yoba ari we yoba yabyivye kugira ngo ntugende arangira agira. Wewe Sasa rero. umuzehe nyene yaraje akana gafise imyaka ingahe? Shangira nka 15 kwe. Umwana w'imyaka 15 akwagiriza ngo wowe wibye? Ngo nivye kabisa. Ehe, bandanye. Kandi je nagenda murarure. Yo. Hanyuma. Iyo wamukubita. Oya, nase ko kwava kansirako. Kari kunsirako. Yo. Oh. Ahubwo wowe wandikishije amateka kubera Oya, gapfuye kari kanjye uri mu nakenda kari. Umvira je ico ndagusaba. Kandi rufite ngo hari n'undi muhungu tubana ngo yagiye yivye ngo yamwese ngo yayivye. Je ndagusabye kabushinga ntaye. Wewe uturondera umuntu azi umuti. Hanyuma iyo iyi sakoshi tuyishemwe abaha tuyigombeke, ayitugombeke turabe umuntu atwiba. Ariwe yavyivye tumufate. Yivye uwundi afate. Hama muzehe, je sinzi ibintu yoba yarabibye n'ibintu nyabaki. Yadusahuye amahera atubwira ngo tumuhe atuvireho ngo tumurihe atavyo twamwivye. Ngo mumurihe? Ngo twamwivye ngo isakoshi ngo ibiki. Sakoshi? Ngo isakoshi. Cyo wumva kamara amazi. Mutama nka jewe ngo namwivye. Nawe wewe musore. Joho maniga je bantwaye vyinshi. Je nabonye yaza yikarumitse nyene, amafilime aranyambura, itelefone aranyambura, ibintu vyose yagiye yivye, ayigutera aranyambura. Nazigomboye mu nyuma ndamuhaye amafaranga y'umurengero. Wewe mvuga rero n'amaso yari kuyazura. Jewe n'amaso ariko azona ntabwo masanzwe nigwariye amaso y'amaso nyene aheruka kuza. Ya, ndayumva ko n'amaso y'imikino. Burya n'ubu sinkikibona, burya ngaha mbona imiravyo gusa. Kandi ryarahumye. Rimwe ryarahumye, burya naho ubona nkanura iri burya iri niryo rihumaguza, burya n'ubu ndacari kwa muganga niko. None nk'uwo mbonye uzomunya we ko Ibihwihi gusa nzomumenya. Muzehe n'uyu musore rero ndabahanure, rero ndababwire, rero ndabigishe imigambi. Ehe. Je kumvuye hariya hanyi Gitega. Ndi Gitega hana ko ntari bwashika muhira. Yego. Jewe Gitega hariho abajama benshi. Abajama benshi twakoranye ibintu nyene bw'u business. N'ubu niyo narimvu nyene mu business nubwo ubona nyene nambaye ubu burato nyene. Birakubereye. Avuye muri business man, nari uzi ubuzima ko bugoye. Yego. Hama rero jewe ukuntu ibintu bimeze. Haraza abantu bakanyitura nk'ivyo bibazo nyene vy'iwanyu. Yego. Baje bakanyitura ibibazo ngomwa ndabibatura. Kabisa. Okay, isakoshi iwanje. Hana kiri cyane nashasha. Yego, ni sawa vraiment, ni oroji. Iyi nayiguze mu Bugandiye. Sha ndabona iyo si yino kwe. Hama rero jewe iyi sakoshi ngomba ndabigenze. Je ngoma ngende mwavuze ko muba hantu. Ya hano tubaye. Okay. Ngende ndayitege. Mwavuze ko ari agasumbu. Yego. Ngende ndayitege ndayishireko. Aha. Hama je ca nigira. Gusa ntazi akantu kazoba kari kw'isakoshi. Oya. Kaza nka kwa kundi nyene bwa burofa bwako kamenyereye. Gaca kibaza ni kwa kundi kwa mbere. Maniga uraturyoheye, uraturyoheye. Narize, je nari umu engineer kera. Ibintu byacu vyogaruka. Nari umu engineer. Ibintu byacu Bana vyogaruka. tuzoma icyo ashaka cyose. Yego. Hama rero iyi sakoshi ndayisize hajya. Ndayisize hajya. Gica nigira. Nyine muza kumenya ico mukora. Je ngiye. Nzogaruka mumbwira ati Tukuhereka umusuma. Mumbara ati ka gahungu rero byagenze uku, Nawe byagenze uku. uzomusanga ku mugozi. Namba muzosororera. Ku mugozi gusa. Eh. Ku mugozi gusa. Gusa ntimuze mumbabaze. Oya. Oya. Ahubwo ni kumukura mwijisho. Oya, mumukuyemo ijisho leta yoba. Kandi ari umusuma. Leta ibihanira amategeko. Reka muze rero tudatebye ngene ndabishireho sibyo? Kubera haracyarimwo impuzu mwahora ngira hariya ku kazi. Yego. Ndabishireho hakiri kare kubera nditebye sibyo? Okay. Okay. Sawa rero. Agahembo kawe kateguwe. Agahembo kawe karateguwe vraiment. Reka ngene ndabishireho. Je nomubona no kwemera nkajya n'ipantaro. Reka jewe ndagiye ca ndasiga hasi. Sawa sawa, ugenda urugendo gusa di papa. Yego. Ego none rero. We nibiki nibiki twarondeye abantu batwiga babundi ryari ivyo bihugu kwawe papa wakabonye. Abo nande Papa wakabonye papa usiba muhimbi wewe papa papa. Njyewe muze muze muze. Twavuze iki hewe? Urabizi wewe, urabizi, urabizi, urabizi. Uribuka ibyo wavuze? Twavuze. Oya, urafashwa. Papa ni zombi ni iki? Kare kakakume tuba tuberega gufata muzoshika hirya y'ejo. Twari twarabivuze. Urahwera kugira ngo uve ngaho ura nukubinyuranya ngaho urinyako. Wa muganga yubahwe, twari twarabivuze sha, impuzu zanje ugatwara, amafime, ekutere, telefone zose ugatwara. Jenda kubera akagahu kamwe urumogi kariba. Ubona ari umuntu akanyura Byose niwe yavyivye, niwe yabimanutse. Mbere y'amaso yatera yashikiye kuri wewe, haguruka niwe y'amaso yatera. Papa wanje arakara, uyu arakara, uyu no gucapa yo gucapa ubunyene. Tumukize sango, tumukize, tumukize, tumukize. Oya, kumuvunagura he nibi kugira azogende yumva yuko kwiba ari kosa. Muvune ukuboko, muvune ukuboko. Hewe. Amahera yacu waratwaye, waratwaye. Kavuna ukuboko, kavuna ukuboko kanda muniga arapfa. Kahwereye, kahwereye. Udasubire sha, wabonye wawundi twiba. Kapfuye none. Hewe. Kapfuye none, kapfuye, twiruke hano kandi ubwoba, yapfuye, twiruke arapfa.